بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. Kaum muslimin dan kaum muslimat, para jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah, bersyukurlah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan mengucapkan alhamdulillah. Kemudian selawat dan salam sampaikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, lebih seketik 20 hari lagi insyaallah awak akan kedatangan tamu, yaitu Ramadan. Rasulullah yang menyebutkan Ramadan itu tamu. Bahkan kata Rasulullah, tamu Ramadan sebagai tamu itulah tamu yang agung, tamu yang aneh. Kenapa anehnya kata Rasulullah? Inyo tamu tetapi inyo membawa keberkahan, inyo membawa banyak kemuliaan, inyo banyak membawa kebaikan. Laqad ja'akum syahrul Ramadan, syahrul mubarak. Sungguh telah datang ke tengah-tengah kalian, kata Rasulullah, bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkahan. Keberkahan itu Bapak dan Ibu adalah kebaikan-kebaikan yang bertambah. Jadi sesuatu itu berkah ketika sesuatu itu menimbulkan kebaikan-kebaikan, menimbulkan kemanfaatan yang banyak. Awak makan, setelah makan makanan itu berkahnya. Kalau seandainya setelah awak makan menimbulkan kebaikan-kebaikan yang banyak. Kalau sudah awak makan konyang, kemudian konyang aja tidak adanya, itu belum tentu berkah lah. Makanan yang berkah itu sudah makan konyang, itu sudah orang. Lah sudah makan konyang, awak kuat, dan kekuatan itu tenaga kau bisa awak lakukan untuk bakojo, sehingga menghasilkan dalam kehidupan. Bisa melakukan untuk menambah ibadah, menghasilkan untuk akhirat awak. Bisa melakukan segala sesuatu yang baik akibat awak makan tadi. Maka makan yang seperti itu adalah makan yang berkah. Jadi keberkahan itu adalah kebaikan yang bertambah-tambah. Ramadan bulan yang berkah. Di Ramadan banyak kebaikan. Siangnya kebaikan, malamnya kebaikan, apapun yang awak lakukan melahirkan kebaikan. Kebaikan dunia dan sampai tembus kepada kebaikan akhirat. Bukan hanya kebaikan dunia. Man shoma Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ketika siang harinya berpuasa, maka puasa yang awak lakukan siang hari itu akan menghapuskan dosa-dosa awak seluruhnya yang selama kau. Nah, kan itu sebuah kebaikan. Man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ketika beribadah di malam harinya, man qama itu mendirikan malam-malam Ramadan, menghidupkan malam-malam Ramadan. Dengan apa awak dirikan, dengan apa awak hidupkan malam Ramadan? Dengan salat tarawih dan witir, dengan tadarus membaca Al-Quran, dengan berzikir, dengan berdoa, dengan membaca buku, dengan mendengarkan pengajian. Nah, itu termasuk qiyamul Ramadan. Maka orang yang melakukan qiyamul Ramadan, beribadah di malam hari Ramadan, Allah menghapuskan seluruh dosa-dosa yang telah berlalu. Iko bentuk kecil dari keberkahan yang ada pada bulan Ramadan. Siangnya menghapuskan dosa dan malamnya menghapuskan dosa ketika melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah dan ikhlas dan mengharapkan pahala dari Allah.
Tapi kalau ibadah yang awak lakukan tidak ikhlas, maka tidak akan dapat keampunan. Kalau beribadah tidak mengharapkan pahala dan keampunan Allah, Allah tidak berikan pahala dan tidak berikan keampunan. Awak tadi dari rumah masing-masing, berangkat ke masjid dengan berjalan, dengan menaik kenderaan dan segala macamnya. Awak berharap setiap langkah yang awak langkahkan itu menghapuskan dosa. Jangan sampai awak tak sadar ketika melangkah. Kalau melangkah aja ke masjid, tak awak menyadari, anda awak berharap setiap langkah awak akan menghapuskan dosa, maka itu sama dengan langkah biasa-biasa aja. Ketika awak berharap, Allah berikan. Ketika tidak berharap, Allah tidak berikan. Maka man shoma ramadanan imanan wahtisaban. Wahtisaban itu lama mengatakan mengharapkan keampunan dan mengharapkan rahmat, mengharapkan pahala. Jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu satu, bahwa Ramadan datang dengan membawa banyak keberkahan. Ramadan adalah bulan yang dimuliakan Allah. Dan Ramadan bulan yang dimuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu ketahui, setiap sesuatu yang dimuliakan Allah lalu awak muliakan, maka awak akan mendapatkan pahala yang besar. Sesuatu yang dihinakan Allah, awak hinakan, maka awak akan mendapatkan kebaikan yang banyak. Masjid adalah rumah yang dimuliakan Allah, maka awak muliakan masjid, awak akan mendapatkan pahala dan awak akan dimuliakan Allah. Al-Quran adalah kitab yang dimuliakan Allah, dimuliakan Rasulullah. Awak muliakan Al-Quran, awak muliakan Al-Quran, maka awak akan mendapatkan kemuliaan dari Allah, awak akan mendapatkan keampunan dari Allah, mendapatkan pahala dari Allah. Ramadan adalah bulan yang dimuliakan Allah. Siapa yang memuliakan Ramadan, ini dimuliakan Allah. Siapa yang merindukan Ramadan, mencintai Ramadan, ia akan dimuliakan Allah. Karena Ramadan bulan yang dimuliakan Allah, maka awak muliakan Ramadan, awak cintai Ramadan, awak rindukan Ramadan, awak akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap orang yang beriman, ada sebuah hadis, sebuah doa yang diajarkan Rasulullah, walaupun para ulama ada yang mengatakan hadis itu doa itu adalah dhaif. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab, lewat Rajab. Wa Sya'ban, dan berkatilah kami di bulan Sya'ban, dan pertemukanlah kami dengan Ramadan. Awak ambil inti doa itu. Inti doa itu kan adalah sebuah ucapan uang, sebuah ungkapan uang yang menggambarkan kerinduannya dengan Ramadan. Kemandandukan dia rindu dengan Ramadan. Ia mengucapkan, ya Allah, berkatilah kami, berikan kebaikan-kebaikan kepada kami di bulan Rajab, di bulan Sya'ban, kemudian pertemukan kami dengan Ramadan. 2 bulan sebelum Ramadan tiba lah ingin bertemu dengan Ramadan. Lah berdoa aja kepada Allah. Itu menandakan mereka rindu. Maka orang yang merindukan Ramadan, bulan yang dimuliakan Allah, Allah akan memberikan pahala kepada mereka. Maka kerinduan dengan Ramadan itulah yang perlu pupuk setiap hari. Baru awak bagapai-gapai nak jawab kini, apa cara kan datang Ramadan, apa cara kan capai Ramadan tiba. Jangan sampai awak mengucapkan sebuah kalimat de 22 hari le Ramadan. Lakan mandorong litak jawi awak. Lakan seso terganggu kau jawab. Jangan sampai mengucapkan kalimat-kalimat seperti itu. Ketika mengucapkan kalimat seperti itu, kata ulama, iko menandakan orang yang tidak beriman dan tidak merindukan Ramadan. Nah, para jemaah yang dimuliakan Allah, bahkan para salafus soleh dulu, para sahabat Rasulullah, para tabi'in, para ulama-ulama soleh zaman dulu, kata Ibnu Rajab Al-Hambali, ini mengatakan mereka merindukan Ramadan sepanjang tahun. Mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dipertemukan dengan Ramadan
6 bulan sebelum Ramadan tiba. Kata Ibnu Rajab Al-Hambali, seorang ulama besar dari mazhab Hambali. Beliau banyak menulis buku tentang berbagai macam hal. Nah, beliau mengungkapkan para ulama-ulama dulu 6 bulan sebelum Ramadan tiba, setiap hari mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala siang dan malam. Apa doanya? Ya Allah, pertemukan kami dengan Ramadan yang akan datang ya Allah. Padahal Ramadan itu 6 bulan lah. Tiap hari doa itu, ya Allah pertemukan kami dengan Ramadan yang akan datang. Sampai bulan Rajab mereka baca juga, sampai bulan Sa'ban mereka baca juga. 6 bulan. Setelah bulan Sa'ban sampai 6 bulan, Allah betul-betul mempertemukan mereka dengan Ramadan. Maka mereka tukar doanya. Nah, kau kan nampak dia awak betapa rindunya orang soleh dengan Ramadan. Awak mesti meneladani orang soleh. Awak mesti mengikuti orang soleh. Awak mesti mengamalkan sesuatu yang diamalkan orang soleh. Rindunya mereka. Awak 22 hari, 23 hari lah Ramadan, kadang-kadang tak jatuh ungkap awak sebuah doa dalam sehari-sehari dah. Ya Allah, pertemukan hamba dengan Ramadan. Ya Allah, hamba rindu dengan Ramadan. Yakinlah Bapak dan Ibu yang dimuliakan ya Allah, setiap awak mengucapkan kerinduan awak dengan Ramadan, itu akan menjadi saksi di yaumil mahsyar nanti bahwa awak termasuk orang yang merindukan sesuatu yang dimuliakan Allah. Tak mungkin Allah akan sia-siakan awak. Ya Allah, 20 hari le Ramadan, sehatkan hamba ya Allah, pertemukan hamba dengan Ramadan ya Allah. Ucapan awak itu jadi saksi di yaumil mahsyar nanti, jadi saksi di pengadilan Allah nanti. Awak orang yang rindu dengan Ramadan, awak orang yang rindu dengan sesuatu yang diagungkan Allah. Tapi kalau tidak awak ucapkan, awak tidak punya saksi nanti. Ugi awak ketika di pengadilan Allah tidak ada saksi awak. Tidak ada saksi kebaikan awak dan kerinduan awak dengan kebaikan. Sampai Ramadan, bertemu jadi Ramadan setelah 6 bulan berdoa. Di malam pertama Ramadan, salat tarawih pertama, atau di maghrib yang pertama setelah terbenamnya matahari 1 Ramadan, mereka tinggalkan doa yang tadi. Mereka ubah doanya. Apa kata itu Rajab doa yang mereka baca? Ya Allah, terimalah amal ibadah kami di bulan Ramadan ke. Melaksanakan tarawihnya, kemudian puasa pertama. Sedang puasa pertama tu doa tidak pernah berhenti siang dan malam. Ya Allah, terima puasa kami. Ya Allah, terima tarawih kami. Itu mereka doakan selama sebulan tiap bulan tiap hari Ramadan, siang dan malam, supaya Allah menerima puasanya, supaya Allah menerima solatnya, supaya ya Allah menerima tarawihnya, menerima sedekah infaknya, menerima zikirnya, menerima doanya, menerima bacaan Qurannya, menerima seluruh amal ibadahnya lakukan. Bahkan kata Ibnu Rajab itu, setelah habis Ramadan masuk Syawal, lah mereka tinggalkan Ramadan. Mereka tetap melanjutkan doanya sampai 5 bulan kemudian. Lah sebulan Ramadan tambah 5 bulan. Tetap mereka lanjutkan doanya. Doa apa? Ya Allah, terimalah seluruh amal ibadah kami. Kebaikan-kebaikan kami lakukan bulan Ramadan potong. Bandingkan dengan awak Bapak dan Ibu, iko sebagai evaluasi untuk amba sendiri dan untuk awak bersama. Demi Allah, awak lalai dan iko selama kau. Kerinduan awak dengan Ramadan belum menggebu-gebu. Awak belum mampu berdoa kepada Allah untuk bisa bertemu dengan Ramadan 6 bulan sebelum Ramadan datang. Bahkan ketika Rajab masuk 2 bulan Ramadan tiba, Allah menggebu-gebu awak untuk menyambut Ramadan. Bahkan kini kau lebih kurang sekian hari, sapokan mungkin bulan Sa'ban, Allah menggebu-gebu awak leh. Iko sebagai evaluasi untuk awak bersama. Rindukah awak dengan Ramadan? Inginkah awak bertemu dengan Ramadan? Apalagi Ramadan itu kata para ulama, Ramadan itu adalah hadiah Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh kaum muslimin. Anak ketik aja kan menerima hadiah,
Hadiah tu beberapa buah buku isi 50-nya. Sapokan le kan di mau hadiah, dia agi cito kawak. Baju apa dan pakai somak. Padahal hadiah itu mungkin beberapa lembar buku. Setiap orang yang normal pastinya bahagia ketika akan menerima hadiah. Maka ulama jauh lagi telah mengatakan Ramadan adalah hadiah Allah Subhanahu wa taala dari Allah. Dan paling istimewa kepada awak kaum muslimin, kepada awak orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan awak termasuk orang beriman, termasuk kaum muslimin yang akan mendapatkan hadiah Allah itu. Kenapa diam-diam aja awak? Kenapa tidak menggebu-gebu awak? Kenapa tidak setiap hari dalam doa awak mendoakan, ya Allah, pertemukan kami dengan Ramadan dalam keadaan sehat, dalam keadaan diberkati, dalam keadaan aman negeri kami. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan rasa cinta kepada Ramadan kepada awak. Kemudian tadi berdoa supaya Allah menerima amal ibadah. Ikut oleh Bapak dan Ibu. Awak kadang-kadang sudah solat maghrib tadi lupa berdoa. Ya Allah, terimalah solat maghrib dan kau. Ya Allah, terimalah solat sunat dan kau. Bau solat awak, berdoa awak, lupa mendoakan agar Allah menerima solat awak itu. Saya tengok ulama tadi. Siang dan malam selama Ramadan ia berdoa, tidak pernah lupa. Terima puasa kami tadi ya Allah. Terima salat tarawih kami. Terima seluruh amal ibadah kami. Habis Ramadan sampai 5 bulan mereka berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima ibadah kami di bulan Ramadan potong ya Allah. Sehingga ulama mengomentari cenekolah perhatian para ulama dulu akan kekhawatiran mereka kalau ibadah mereka tidak diterima Allah. Sehingga kalau berdasar kata tak kata Ibnu Rajab je, tak kata siapalah. Ia mengatakan sebuah ketika awak selesai melaksanakan sebuah ibadah, khawatir awak ibadah awak itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pahalanya lebih godang daripada ibadah yang awak lakukan. Nah, kau mungkin yang hampir tidak pernah lakukan. Maknanya, ketika solat maghrib tadi, sudah solat maghrib, ya Allah, terimalah solat maghrib dan kau. Ada rasa khawatir awak, lai ikhlas solat maghrib dan tadi, lai botol solat maghrib dan tadi. Khawatir awak kelemahan-kelemahan dari solat maghrib tu. Takut awak Allah tidak akan menerima solat maghrib awak tu. Takut awak itu, lupa mana ulamanya. Tapi jelas kata ulama itu. Takut awak itu pahalanya lebih godang daripada ibadah yang awak lakukan. Dan Rasulullah mengajarkan setiap awak selesai melakukan satu ibadah, maka lahirkanlah dalam hati awak 2 persoalan yang berlawanan tapi sekaligus. Apa? Raja dan khauf. Yang pertama, sudah awak beribadah bulan Ramadan, awak sangat mengharapkan Allah yang maha penerima amal ibadah, Allah yang maha pengasih, maha penyayang, menerima seluruh ibadah yang awak lakukan di bulan Ramadan kau. Timbulkan itu dalam hati awak, dalam perasaan awak. Kemudian yang kedua, timbulkan pula rasa khauf, rasa takut. Ya Allah, kalau seandainya tidak kau terima amal ibadah selama Ramadan kau, sia-sia aja ya Allah, percuma aja, ponek-ponek aja dapatnya. Ketika kata Rasulullah, ketika 2 perasaan itu ada pada hati seseorang, rasa berharap agar Allah menerima, rasa berharap agar Allah mengampuni, rasa berharap agar Allah memberikan kebaikan, kemudian takut kalau seandainya Allah tidak memberikan, maka kata Rasulullah, Allah akan mewujudkan apa yang diharapkannya dan Allah akan menjauhkan darinya apa yang ditakutkannya. Nah, maka setiap awak beribadah, aruklah awak agar ibadah awak itu diterima. Takutlah awak kalau ibadah awak itu tidak diterima Allah. Maka kata Rasulullah, ketika perasaan awak seperti itu, Allah wujudkan apa yang awak arukkan, Allah jauhkan apa yang awak takutkan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu yang pertama. Dalam rangka menyambut Ramadan, awak perlu berharap
Awak perlu memperdalam kerinduan dan kecintaan awak kepada Ramadan. Awak tunjukkan kepada Allah, awak ingin ucapan-ucapan untuk menjadi saksi nanti di yaumil mahsyar bahwasanya awak termasuk orang yang merindukan Ramadan. Kemudian yang kedua, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, bulan Ramadan disebut dengan Syahrul Quran, bulan membaca Al-Quran, atau Syahrul Tilawah, bulan bacaan, maksudnya bacaan Quran. Maka salah satu ibadah yang sangat dianjurkan pada bulan Ramadan adalah membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Sehingga para ulama dulu menghabiskan waktunya Ramadan itu hanya dengan membaca Al-Quran. Dia banyak membaca Al-Quran. Mereka tinggalkan atau mereka bahkan dijelaskan dalam buku-buku mereka, ada di antara ulama yang mengurangi jumlah rakaat salat sunatnya. Misalnya selama mukanya salat sunat duha 8 rakaat, kini dibiar 4 rakaat aja. Dipasingkatnya. Kenapa dipasingkatnya? Waktu selebihnya itu dipakai untuk baca Al-Quran. Orang-orang soleh dulu di bulan Ramadan itu hanya di 2 tempat aja merekanya. Pertama di dalam masjid. Kalau kalunya di masjid, pulang ke rumahnya. Kalau kalunya di rumahnya, masuk ke masjid. Ini mengurangi ke tempat-tempat lain. Itu kan mungkin sekedar awak mengetahui apa yang dilakukan oleh para ulama dulu. Awak akan bisa melakukannya loh. Tapi awak perlu mengetahui, cendekolah mereka bersemangat dalam menjaga amal-amalnya di bulan Ramadan. Ketika ditanya, wahai Tuan Guru, kenapa engkau kalau tidak di masjid, di rumah? Kau tidak di rumah, di masjid selama Ramadan ini kau? Ini mengatakan, wadan ingin menjaga amal-amal dan di bulan Ramadan. Kau wadan di masjid, tidak ada yang dan lakukan kecuali baca Al-Quran, kecuali berzikir dan berdoa. Karena seluruh dalam masjid, mandang kiri, mandang kanan, mandang muka, mandang belakang, sedang memegang Quran. Kalau ada pulang di rumah, maka juga seperti itu. Tidak mungkin banyak cerita, tidak mungkin banyak perbincangan. Dalam masjid, tidak mungkin bercerita persoalan-persoalan yang lain. Persoalan ekonomi, persoalan politik, persoalan segala macamnya, tidak mungkin dibicarakan itu dalam masjid ketika mereka berada di bulan Ramadan sedang beribadah itu. Maka mereka ingin konsentrasi dengan Al-Quran. Sekali lagi, jangan bapak-bapak ibu-ibu tanya kok, Buya bisa cina itunya? Enggak. Awak akan bisa cina itu dah. Tapi kenapa bicarakan para ulama cina itu? Mudah-mudahan timbul rasa cinta awak kepada mereka. Awak cinta dan rindu kepada ulama yang soleh seperti itu. Walaupun awak tidak bisa berbuat seperti amal mereka, mudah-mudahan awak mendapat syafaatnya. Apa syafaatnya? Janji Rasulullah. Almar'u ma'aman ahbabta. Seseorang itu akan bersama orang yang dicintainya. Kalau ulama yang soleh yang awak cintai, mereka nanti di yaumil mahsyar dengan rahmat Allah insya-Allah berada di tempat yang mulia, di maqamah mahmudah di samping Rasulullah. Maka kalau awak merindukan mereka, oh luar biasa Imam Syafi'i kah, luar biasa Imam Malik kah, luar biasa Imam Syaukani kah, maka awak merindukan mereka, cinta dengan mereka, insya-Allah dan rahmat Allah. Rasulullah menjanjikan awak akan bersama dengan mereka nanti di maqamah mahmudahnya Rasulullah. Mereka dalam sorga, awak akan bersama mereka nanti dalam sorga. Kata Anas bin Malik, sahabat Rasulullah, ibadah dan tak sama je ibadah Abu Bakar dah. Ibadah dan tak contoh Abu ibadah Umar dah. Mereka orang yang dijamin masuk sorga. Tapi wadan cinta dengan Abu Bakar, wadan cinta dengan Umar, wadan cinta dengan Utsman. Modal cinta itulah wadan mengharapkan Allah menjadikan wadan bersama mereka nanti di sorga. Awak punya hati, masukkan rasa mencintai para ulama itu dalam hati awak dengan mengharapkan bersama mereka nanti di surga Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dimuliakan Allah. Imam Malik, seorang ulama besar di kota Madinah. Setiap hari beliau mengajar ratusan bahkan ribuan para ulama yang datang dari seluruh dunia.
Mengajar hadis, beliau punya kitab Muwatta, kitab hadis, mengajar tafsir dan segala macamnya. Siap subuh, di waktu duha, setelah zuhur, setelah asar, di waktu malam. Tawi berlangsung. Sehingga disebutkan ratusan bahkan ribuan murid-muridnya setiap hari belajar. Tapi para jemaah yang dimuliakan Allah, 2-3 hari kan tiba Ramadan, di akhir-akhir bulan Sa'ban, Imam Malik memberikan pengumuman kepada murid-muridnya. Apa kata beliau? Awak selama masuk Ramadan ni hari pertama Ramadan atau malam pertama Ramadan, awak libur mengaji. Pengajian awak tutup. Awak tidak buka hadis, awak tidak buka fikih, awak tidak buka tauhid dan segala macamnya, kata Imam Malik. Kenapa diliburkan? Kata murid-muridnya, awak hanya membuka Al-Quran. Awak hanya fokus membaca Al-Quran. Karena bulan Ramadan itu syahrul Quran, syahrul tilawah. Bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran, bulan bacaan Al-Quran. Maka kata Imam Malik, awak fokus membaca Al-Quran. Sehingga bulan Ramadan itu Al-Quran aja yang mereka baca. Diikuti oleh ulama-ulama setelahnya, Imam Syaukani dan lain-lainnya. Maka para jemaah yang dimuliakan Allah, tidak heran awak membaca sejarah mereka yang sangat terkenal itu Imam Syafi'i selama Ramadan tanggal 1 sampai tanggal 30 atau 29 Ramadan beliau mengkhatamkan Al-Quran 60 kali. Sangat terkenal dalam sejarah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran 60 kali selama Ramadan. Ibnu Qudamah di luar Ramadan beliau mengkhatamkan Al-Quran sekali sepekan. Tapi ketika di bulan Ramadan beliau mengkhatamkan Al-Quran sekali 3 hari, bahkan sekali 2 hari. Tetapi di 10 hari terakhir Ibnu Qudamah mengkhatamkan Al-Quran sekali sehari. Mungkin bapak dan ibu bertanya, tidak berkojo bu ya? Baca Quran aja kojonya, indah mencari, indah di belanja bini, tidak bayi makan keluarga adanya. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, manajemen mereka, pengaturan kehidupan mereka canggih. Para ulama itu bekojo, ada yang menggali, ada yang berternak dan segala macamnya. Tapi mereka bekojo seboleh bulan. Seboleh bulan bekojo. Setiap dapat hasilnya mereka tabungkan sebagian. Setiap dapat hasil mereka tabungkan sebagian. Seboleh bulan yang menabung untuk biaya kehidupannya sebulan Ramadan. Maka kalau bapak dan ibu tanya, tidak bekojo mereka mulia? Di bulan Ramadan para ulama itu yang membaca mereka tidak bekojo. Mereka hanya baca Quran, mereka hanya beribadah, mereka hanya melakukan ketaatan. Dari mana biayanya? Seboleh bulan mereka menabung untuk persiapan yang sebulan itu. Awak tidak akan bisa macam itu dah sekali lagi. Tapi maksud amba menceritakan tentang kehidupan mereka itu supaya timbul kecintaan awak dan kerinduan awak kepada mereka. Supaya muncul keinginan awak untuk meneladani mereka. Terakhir bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, selama setiap tahun awak berniat menjelang Ramadan, wadan khatam sekali Quran Ramadan kau jadilah. 10 tahun yang lalu macam itu, 9 tahun yang lalu macam itu. Insya Allah kini mudah-mudahan tak macam itulah. Karena awak pernah membaca mendongo pepatah, katanya ungkapan Ali bin Abi Thalib kata orang. Siapa yang tahun potang sama dengan tahun kini, potang ceneko, tahun kini ceneko, maka ini adalah orang yang merugi. Siapa yang kini lebih buruk dari potang, ini orang yang celaka. Siapa yang esok Siapa yang esok lebih buruk dari kini, orang celaka. Orang yang beruntung adalah esok lebih elok dari kini kau. Maka kalau 10 tahun, 15 tahun yang lalu ni awak dan sekali khatam Quran jadilah. Sampai kini saya tujuh, berarti awak orang merugi. Kalau 10 tahun yang lalu awak dah khatam Quran, kalau kini khatam separuhnya, awak orang celaka. Yang seloknya, potang khatam sekali, kini niatkan 2.
Nah, makin lama makin bertambah, makin lama makin bertambah. Nak tolok do buya dengan cara yang lain. Yang selama kau mungkin baca Al-Quran dari awal sampai akhir, sehingga tolak sekalinya selama Ramadan. Tapi Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, manfaatkan berita-berita gembira dari Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Qul huwallahu ahad thuluthul Quran. Qul huwallahu ahad itu sepertiga Al-Quran. Walaupun ulama berbeda penafsiran. Ada penafsiran tentang maknanya, ada penafsiran tentang fadilatnya. Artinya, sekali baca Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, bagaikan awak telah membaca, mendapatkan pahala bagaikan orang yang membaca sepertiga Al-Quran. Baca 3 kali Qul huwallah, bagaikan orang mendapatkan pahala khatam Al-Quran. Sekali lagi yang saya sampaikan, walaupun para ulama berbeda tentang hadis itu, maka khatamkan Al-Quran puluhan kali dalam sehari melalui Qul huwallah tadi. Jadi sedang berjalan baca Qul huwallah atau baca ayat pendek yang segala macamnya. Pokoknya jangan sampai awak khatam Quran hanya sekali aja. Awak khatam Quran hanya dari awal sampai akhirnya sekali aja. Tapi baca Qul huwallah ratusan kali, baca Fatihah ratusan kali. Imam Ibnu Qayyim setiap subuh ketika beliau sudah salat subuh menunggu waktu syuruk, tetap tinggal di masjid, beliau membaca Al-Fatihah. Al-Fatihah aja dibacanya. Berapa puluh kali atau berapa ratusan kali itu. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan awak dipertemukan Allah dengan Ramadan yang penuh dengan keberkahan. Mudah-mudahan segala kebaikan-kebaikan dalam bulan Ramadan diberikan Allah kepada awak, sehingga awak dibebaskan Allah dari neraka dan dimasukkan Allah ke dalam surga. Mudah-mudahan awak sehat walafiat, sehingga bisa melakukan ibadah-ibadah di bulan Ramadan dengan maksimal. Demikian mungkin yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.